Dimmi te vai e io parto. Parti subito?